Tini tam bagwi oro omo hai khe stage o tangwi, tam bagwi kun tam program ni bagwi omo khe tini samung khaijak kha. Tabuk belai kheno hambai, khwna chini bubagra achaimani sal. Chwng abo joto mili atwi chwng khaina naio chini Amtorpa kamini chini lukurok bai, tei chini oro tongo YTF, WTF, tei nine body tongo, chwng oro aboni bagwino chini oro o bubagrani manthong tongma ba, chwng oro chwng tini hom kotom khai khwnani bagwi chwng tini ayojon khainai. Hinkhe khwna guest hisabo sabo phainai obo? Guest hisabo tabuk chini oro Khumulwngni chini MDC, EM rok joto jang jang ja elaka o borok besto, aboni bagwi tabuk chwng tabuk kaham khe sidhanto khaimaya kho je sab phaino sab phaiya. Haiphano chini local je central committee ni, tarpore chini 49 block committee ni borok tei nine body tongnai, YTF ni chini president secretary tongnai, tarpore WTF ni tongnai, abono chwng je mansa chwng khainai chwng. Hinkhe hasteni lukurokno khwnani je Maharaja Bir Bikram je achaimani salno tei hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai? Ang belai belai khe hambai ma rio nono takhukno ano swngma bagwi. Karon bubagra wngkha chini kaisa chini langma, chwng bini mungwi se chwng sio. Chwng bubagrani jodi chwng birthday palai hinkhe chwng Tiprasa bwsa ya, chwng Tiprasa bwsa wngwi chwng chini je chini o hasteni chini bubagra je birthday hinwi chwng je chongjakmani, abo government bo swikriti rikha je kaisa birthday ni kaisa bondo rikha, holiday rikha, chwng aboni bagwi belai sorkarno bo chwng ang ani torof theke hambai ma rio. Tei chini je tongnai chini Tipra bara je tongnai, tei aboni bade bo jara tongnai rokno ang jotono ma kobogo je birthday chwng jotono chini Tiprasa mungkha ba chini Tiprasa chwng joto khaina nango. Dara nini sinimung kisa rwdi. Nani bumung Pratap, ang Lamka hatini Hamtorpa kamini. O South Solenta bisi twi chwng naharmung no 2013 12 tomo khlaijak, tabuk 2013 tomani khlainani bagwi chwng oro start tangwi tongo. Chwng khana 49 Bidhan Sabha wise Manikpur o khlainai. Ni pore khe chwng oroni phai Manikpur ni phaiwi oro chini tinta rogo sari chwng bubagrani birthday khe tangnai oro. Hinkhe guest hisabo sabono tubuna hinwi uansukjak tak? Guest hisabo sabono tubunai je aguli ni motor rikha ang siya kaham khai, chini block president tongo, chwng youth ni tongo, Hollywood Chakma tongo, borok se sinai, ang tabukbo siya kho, bokno sung sung khlai sinai. Hinkhe khwna Maharaja Bir Bikram achaima salno twiwi hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai? Jotono hambai ma rio, tamo bubagra je chwngno loge rimani, bokni loge bo chwng rina nango, aboni bagwi chwng tabuk chubachuk jotono thamsa motha, chwng jotono nij dophani borok joto egwi tongo. Dara nini sinimung kisa rwdi. Ani bumung khe Shanti Bhushan Chakma, ang khe South Solenta BC ni chairman. Hambai. Ta kaisa khoroknwi. Mui, bek sama.